Pero tú estás todo el día entrenando. Es que yo hasta ahora ya me coloco los guantes. Todo el día entrenando, todo el día entrenando. En cada momento estoy entrenando, para comer estoy entrenando. ¿Y cuál es tu primer entrenamiento? Que empiece el entrenamiento, vamos. Mala mía, mala mía. Vale, pues una más. ¡Epa! ¡Concentrado! ¡Concentrado, mijo! ¡Eso! Vamos, pues. Esquiva, esquiva. Ahí está. ¡Ey! Esos 4 veces para que han sido. No, dale. Me la está tirando mal, me la está tirando mal. ¡Epa! Va. Yo qué puta mierda estoy viendo. Marica. Yo qué grandísima hija de puta mierda estoy viendo. ¿Qué es esta hijueputa falta de seriedad? ¿A nosotros nos están tratando en serio o esto qué es? ¿Qué es esta mierda? ¿Ah? ¿Brother? No jodas. No jodas, No, perdón.